Sequía, cielo seco, sol de rayos afilados, aire caliente, y a lo lejos, la permanencia aguda del zigzagueo de los cerros. ¿Na de agua? Naitica, ni esperanza. El cielo estira su perezosa blancura de canto a canto. Los reflejos del sol amarillentan el aire y sus lengüetazos ardientes queman la paja seca que reposa sobre los ranchos agachados y acuchillan las hojas de los sembrados. Ya van 3 semanas y nada. Habrá que hacer otra rogativa, pues. Habrá que hacerla. Puede ser que sirva para algo. Aunque ya yo estoy creyendo que Dios como que se ha olvidado de que nosotros estamos viviendo por estas tierras, pues. 3 semanas. 3 largas semanas. El veranito de San Juan vino, como todos los años, pero parece que le gustó el campo y se quedó tamaño rato. Y ahora nada que quiere irse. Los arrozales tiemblan de emoción. Ya están crecidos y los conmueve el presentimiento de su madurez. En algunas rosas, ya los menudos granos comienzan a cuajar. Por eso ahora más que nunca necesitan agua. Mucha agua. Pero solo pueden beber sol. Solo pueden lamer el filo caliente de los largos rayos solares, y se les van estirando las hojas desesperadamente con pretensión absurda de llegar a las fuentes escondidas en el subsuelo. El cielo permanece inmóvil, perennizando su curva panza blanca y dura. Abajo se alargan las secas rajaduras del suelo chocolate. Ya hemos hecho 2 rogativas. Y nada. El señor cura ha dicho que hay que tener paciencia. Paciencia. Paciencia y fe ha predicado, domingo tras domingo, el señor cura. Pero el señor cura está muy lejos, y no ha podido venir a ver cómo los cauces de las quebradas van acercando a la superficie del agua cada vez más sus fondos de piedra gris. No puede darse cuenta de que los pozos se van secando con pasmosa rapidez. Por eso él sigue aconsejando paciencia, paciencia y fe. Ya vamos pa'l mes. Toito se está secando. Y lo peor es que esto ya no revive. Habrá que hacer una resiembra. Las rosas son ahora sucios y amarillentos mares sin oleajes. Las hojas, lamidas constantemente por el sol ardoroso, se doblan, abrumadas de fatiga. Los troncos de los yucos se van quedando desnudos. Levantan la inutilidad de brazos descarnados que son sus ramas como pidiendo socorro. De los ñames tan solo van quedando largos bejucos secos que arrastran por la tierra cuarteada sus terribles imploraciones. Los maizales se convierten en matojos secos, tristes seres sin brazos y sin cabellos. Mes y medio, y nada. La quebrata casi seca. 2 o 3 días más y se nos van a quedar sin una miajitica de agua los ganaos. La morriña los va a acabar a toitos. El aire pesa toneladas de fatiga sobre el lomo del pueblo cansado. Los ranchos agachan más y más sus silencios grises. El viento ciñe un cansancio de plomo en torno a los hombres, en torno a los animales y en torno a los desesperanzados despojos de los plantíos. Las rosas son enormes cementerios de esperanzas. Los animales acuchillan las noches y los días con sus lamentos dolorosos. Los hombres respiran a bocanadas el ancho agotamiento del aire quieto y beben grandes sorbos de desesperación en cada minuto. Por los potreros, la muerte seca va cuajando víctimas. Las vacas tienden los cuerpos huesudos sobre la tierra pelada, casi polvorosa, mugen dolorosamente su profunda impotencia y se van quedando quietas. Silenciosamente, doblan el cuello sobre la tierra seca e inmóvil de angustias, y sus mugidos de agonía son cada día más débiles y menos numerosos. Los pocos pozos no dan agua suficiente para tanta sed. Apenas alcanza, estirándola, para los umbres. A la orilla de los huecos abiertos en la tierra hay constantemente una larga fila de mujeres pacientes. Mujeres de rostros angulosos. Rostros de labios apretados en furioso silencio. Rostros de pupilas ausentes, lejanas, perdidas en la raíz invisible de una esperanza. Calladas, las campesinas aguardan turno para llenar las tinajas. El pozo, viejo, avaro, cruel, hunde allá en el fondo lejano el turbio espejo de sus aguas escasas. Lentamente, con una lentitud que fatiga y desespera, se van llenando los cántaros. Nada de agua,
Ni una nube. Se van a morir tuitas. Me da lástima verlas ahí tiradas, y me duele muy hondo oírlas como bramean. Bernardo y Carmela reposan su fatiga recostados a uno de los horcones del portal. Levantan las miradas de sus ojos, anchos de esperanza, y recorren con ellas el cielo alto. Un cielo limpio, imperturbable. Cielo de una brillante claridad que ciega los ojos. Cielo duro. Ni una nube, Carmela. Naitica, Besnardo. Habrá que matarlas. Habrá que matarlas. Las 4 vacas se habían encontrado con la completa imposibilidad de conseguir hierba y agua y se han venido acercando, lentamente, hasta el rancho. Por debajo del cielo sin nubes, los negros gallinazos trazan las elegantes curvas de sus vuelos fúnebres. Las reses sintieron que el pavoroso peligro de la muerte seca las venía acosando. Como una jauría, la muerte casi hunde ya los colmillos afilados en los flancos huesudos. Ese peligro, que los 4 animales adivinan despiadadamente cercano, las ha venido empujando hacia la casa de sus amos. Allí se quedan echadas junto a la tranquera del corral y lanzan al aire, de rato en rato, sus largos mugidos dolorosos. A mí también me duele. No puedo tarlas mirando ahí, tiradas en el suelo, como pidiendo una limosna de agua. Habrá que matarlas, Besnardo. Sí, Carmela. Habrá que matarlas. Pero ellas se han venido hasta acá, donde uno, huyéndole al hambre, huyéndole a la sed, huyéndole a la muerte. ¿Y entonces nosotros vamos a tener que matarlas? ¿Y qué vamos a hacer, pues? Tú sabéis que esa es la suerte, y ya yo no aguanto a verlas más ahí tiradas, esperando que venga la muerte para llevárselas. Toda la noche se la pasaron mugiendo, y yo no pude pegar los ojos ni un ratito. Bernardo mira el cielo con una remota esperanza prendida en la orilla de las pupilas. Si viniera una poquita de agua, una lloviznita, nada más que pa' que se les moje el cuero. Pero la mujer es sorda a la ilusión imposible. Ni esperanza, hombre, le dice moviendo la cabeza. Mira pa'l cielo. ¿No lo ves toíto estirao y limpiecito de nubes? Ni esperanza. Habrá que matarlas, pues. Así nacerá menos peor, porque no tendrán que estar sufriendo más. Tan amorrinás las pobres. Entra al rancho a buscar el cuchillo, pero entra lentamente, como quien no quisiera hacerlo. La verdad es que no quisiera encontrarlo, que no quisiera saber en dónde está. Piensa que no va a poder matarlas. ¿Cómo va a poder hacerlo? ¿De dónde va a sacar valor para hundir la hoja brillante en las gargantas de las 4 vacas? De sus 4 vacas. No quisiera encontrarlo. Quisiera que se le cerraran los ojos, que se le apretaran muy duro para no verlo. Quisiera que las manos se le pusieran más gruesas, más torpes, más morenas, como si no fueran las manos suyas, para que no le obedecieran. Quisiera que los pies se le pusieran pesados, muy pesados, como si arrastrara grillos, como si fueran los pies de otra persona. Quisiera... ¿Qué te pasa, pues? ¿Ya encontraste el cuchillo, Besnardo? Le grita desde afuera la mujer impaciente. No lo hallo, Carmela, no lo hallo todavía, murmura apresuradamente, sintiéndose asustado como un chiquillo sorprendido en falta. No está por ningún lado. Pero si ahí está, hombre, ahí está, delante de sus ojos, turbios de indecisión. La mujer tiene que cogerlo y ponérselo en las manos duras de torpeza. El frío agudo de la hoja brillante le quema la piel sin vellos de la mano abierta. Los pequeños ojos le duelen de angustia. Una polvorosa sequedad le prende un fogón de leña en la garganta. Y los golpes apresurados del corazón le duelen dentro del pecho. Habrá que matarlas. Son sus vacas, sus 4 vacas. Las mismas que compró con ganancias, celosamente economizadas, que había obtenido después de más de 10 años de trabajo. Años de trabajo bajo el agua persistente y bajo el sol implacable. Soles terribles como este de ahora. El sudor le empapaba las ropas, pero él pensaba en los 8 realitos que se estaba ganando y seguía moviendo el machete. Corta, corta. Y por la noche los realitos caían, uno a uno, en el coco guardado arriba del jorón. Son sus 4 vacas, las 4 vacas que estaban destinadas a ser la herencia de los 2 hijos.
las 4 vaquitas que fue comprando, una a una. Cuando las veía pensaba en ellos, en los 2 hijos. Y ahora habrá que matarlas. Si las dejara vivas, la sed y el hambre irían consumiéndolas lentamente, horriblemente. Y ya no aguanta verlas sufrir más, porque les tiene cariño, como le tiene cariño al rancho y a la rosa. No aguanta verlas cómo muerden el suelo pelado. No aguanta oír los mugidos tristones con que los 4 animales parecen sollozar. Con el cuchillo será muchísimo mejor para las pobres reses, porque será todo mucho más rápido. Así no habrá el tormento largo de la sed y del hambre. Serán tan solo 4 prolongados mugidos dolorosos, y ya no sufrirán más. Matarlas. Ahí están, al alcance de sus manos. Ahí están, delante de sus ojos, con las 8 pupilas, anchas y limpias, claritas como el agua, mirándolo con una tranquila mansedumbre. Las pobres bestias, agotadas por la sed y por el hambre, ni siquiera intentan levantarse. Le clavan en el rostro las hondas miradas tranquilas y se quedan quietas. Quietas como el cielo. Quietas como el viento. Quietas como la fatiga de la sequía. Por la hoja brillante del cuchillo corren las risas de 1000 luces asesinas. La mano aprieta los dedos, dolorosamente, sobre la cacha de madera. Y un sudor pegajoso y frío le corre por la piel de la espalda. Matarlas. Hundir en las gargantas la hoja ancha y afilada y oír el temblor de los últimos bramidos dolorosos. Matarlas. Ahí va. Ha cerrado fuertemente los ojos. El cuchillo entra, hasta la cacha, en la suave carnosidad de la garganta. Un mugido sordo sale por la boca ancha de la vaca y un estertor espumoso se envuelve en la sangre que brota de la herida y se le mete al umbro por los ojos, por la nariz, por los oídos, por todos los poros de la piel penetra la espuma roja del estertor. Y un lengüetazo de sangre caliente le lame y le tiñe de aliento rojizo el brazo y el pecho. Con los ojos fuertemente cerrados y con los dedos morenos apretados sobre la cacha del cuchillo. Una furia criminal le muerde en las raíces de los músculos de los brazos y le grita en cada dedo de las manos, y una locura homicida le corre por dentro de la cabeza, caliente de sol y colorada de sangre. 3 mugidos, livianitos como quejas, se elevan en el silencio y se extienden en el aire seco, enrojeciéndolo. Ahí están. Ya están muertas. ¡Carmela! ¡Las maté! ¡Ya están muertas! ¡Muertecitas, Carmela! El llano se ha puesto rojo. El cuchillo se ríe con rojas carcajadas. En los ojos del hombre se agrandan rojas angustias. La camisa transparenta rojas humedades. Las venas de sus brazos dibujan rojos cauces a través de la piel. Y en el cielo, el rojo más colorado se pasea orgullosamente por entre las nubes blancas. ¡Maldita sea! Levanta en el brazo rojo el rojo cuchillo y la insensata imprecación se eleva majestuosamente en el aire, quieto de asombro, y abofetea la bóveda celeste con ruido de seca protesta. ¡Maldita sea! Y nuevamente el salivazo de la blasfemia hiere el azul del cielo. De pronto, como si el cielo se sintiese ofendido, un trueno retumba tras de los cerros grises. Otro trueno, y otro. El cielo se llena de truenos horrísonos. Las nubes aparecen a lo lejos, luego se acercan rápidamente en furiosa carrera. Son negras, como fantasmas, espesas, sombrías. Y sobre el rojo brazo del hombre que alza hacia el cielo el cuchillo sangriento en audaz maldición, se desata el aguacero, como la respuesta de Dios.